Oke, sahabat lisensi antivirus, kali ini kita ada keyboard dari Gamen ya. Ini serinya Titan 5, ini ada yang Titan 5 Lite sama Titan 5 ya, jangan salah ya. Kotaknya mah sama seperti ini. Padahal dalamnya isinya ada dua ya. Kalau Titan 5 Lite tuh yang nggak ada backlight RGB-nya warna biru ya, birunya kayak biru apa ya, biru-biru tua gitu. Nah, kemudian yang Titan 5 aja, ini warnanya warna putih ya, ada backlight lampunya ya. Harganya mah mungkin selisih sekitar 30 ribuan ya, dua ini ya, dua jenis ini. Tapi kotaknya sama, kadang-kadang kita suka salah bedain ya ini. Ingat di sana kata lightnya yang murah ya. Ini yang mahalnya lebih mahal 30 ribu. Nah, untuk switchnya ini memang kita agak bingung ya, kotak belakangnya kok cuma begini nih. Nah, mau lihat sleeve-nya di mana? Di sini nggak ada sleeve switchnya tulisannya ya. Tuh, tapi dia nempelin di sini ya, tuh. Ini blue suede ya, light gray blue suede ya. Kita coba unboxing ya. Blue suede. Nah, kita coba lihat ya apa isinya ya. Coba buka. Nah, ini buka juga. Dapat di sini ada lagi nggak? Oh, masih ada ya di sini ya. Ini tombol space. Dapat 3 switch sama 1 cabutannya ya. Kemudian kabelnya udah detak kabel ya, jadi bisa dicopot ya. Tuh. Jadi murah meriah tapi oke ya. Nah. Nih ya. Wih, keren loh, keren. Oke, kita lihat langsung aja kayak gimana ya keyboard mechanical dari Gamen ini ya. Langsung, oke. Detailnya ini teman-teman bisa lihat warnanya, warna kuningnya bagus ya, creamy ya warnanya ya tuh. Kemudian ini layout 60%. Jadi teman-teman ingat ya, ini nggak ada numpad. Tapi jangan khawatir, ada numpad portable ya, teman-teman bisa beli terpisah ya. Ini cocok buat dibawa-bawa ya. Karena ukurannya memang compact ya. Nih Gamen ada tulisannya ukirannya. Ini bukan stiker ya, tapi kayak emboss gitu, kayak nempel ya, kayak dicat. Nah, ini Titan 5. Kemudian kanannya nggak ada apa-apa, kirinya. Nah, ini. Jadi kabelnya yang tadi Type C. Ini kan Type C, dia nancep ke sini ya. Nah, satunya nancep ke slot USB. Atasnya kita lihat, atasnya kosong, cuma ada sedikit ukiran Born for Winner ya di sini ya tuh. Born for Winner ya. Di belakangnya kita lihat, belakangnya ada ini naik tuh ya. Ini dari pad karet aja. Ini pad karet. Ini juga naik ya tuh. Di sini ada apa? Di sini nggak bisa dibuka ya. Oke, mungkin ini gambarannya. Sekarang kita coba langsung ya. Oke, sahabat lisensi antivirus, ini ya, ini contohnya udah nyala ya. Kita coba dulu suara switchnya kayak gimana sih ya. Nih ya. Nah, mungkin tuh suara switchnya. Nah, sekarang apa yang mau kita tahu tentang keyboard ini ya. Jadi ya, pertama dia untuk warna bisa diatur ya, lumayan banyak pilihan nih. Kita coba dulu ya, lihat pilihan warnanya ya. FN ALT. Oh ya. Ini pertama, ini yang kedua pilihannya. Tadi kan pertama default, yang kedua, ini ketiga ya. Ini ketiga. Ini keempat. Tuh. 3 jalan nih nyalanya ya. Ini kelima. Ini keenam. Ini ketujuh. Oke, ini ke-8 ya. Ini ke-9. Ini ke-10. Ini ke-11. Ini ke-12. Ke-13. Ke-13 ini kayaknya udah nggak ada ya, ini udah balik ke awal, berarti sisa 12 ya. Jadi ada satu lagi menu yang menurut saya cukup unik ya.
dia bisa custom backlight ya. Kalau warna sih bisa diterangin, direndahin ya warnanya jadi seperti ini. Nih, ini rendahin ya. FN atas dan FN bawah. Nah, sekarang kita lanjut lagi custom backlight ya. Custom backlight itu seperti ini. FN backspace ya. Nah, ini tadi FN backspace. Nah, kita misalnya mau di baris ini aja yang pakai sering dipakai ASWD sama OPKL ya, misalnya 4 nih. Nah, ada backspace lagi dah. Nah, jadi ini aja nih ya. Tuh, ini custom like ya. Jadi seperti ini ya. Kita bisa custom. Nah, kemudian misalnya kita nggak tahu nih udah ada di mana settingan kita bisa reset. Aduh, pusing saya ini salah setting gitu kan. Kita reset itu bisa, mau di reset ya. Ini di bawah backspace ini ada tombol kayak refresh buat reset ya, FN ini, FN reset. Nah, ini reset ya. Oke, enak kan keyboard ini ya. Enak, bisa dibawa kemana-mana kabelnya. Teman-teman mau beli custom yang braided ada ya di lisensi antivirus, ada kabel braided warna kuning, tinggal teman-teman nanti sukanya braided apa, udah mampir orang gas. Oke, itu aja mungkin dari lisensi antivirus. Jangan lupa bantu like dan subscribe ya. Thank you.